Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channel Hobi Dadakan. Kali ini kita mau mencoba mancing bandeng harian, hanya 20.000. Empangnya ini. Kita mulai mancing bandeng. Oke, strike. Aduh. Waduh. Kusut. Wairin. Aduh, nang, nang. Oh. Jawir. Strike. Iya, sodok. Jumpalitan. Iya, Pak. Umpannya cakep itu. Umpannya cakep memang. Lumayan. Ambil tuh gede tuh. Ini gelap ini. Butit mah di mana bae? Waduh. Oh, ini nih, sini nih. Oh. Nih, hei. Oh. Wih, glosor ya? Glosor dapet wae. Ada lah itu mah. Bola belum ngajarin bola. Sian, Kecil. Badan gede. tenaganya kegedean Pak Haji ya. Kalau kebenaran yang 1,5 kilo Pak Haji. Kebenaran Pak Haji ada 2 lagi kalau misalnya. Jadi malam peluang dong adanya. Apa enggak? Siang ada. Ah, siangnya juga. Ya. Satu. Mantap. Umpan racikan mantap. Jadi empang. Kerendam terus. Ah, copot. Mantap, Pak. Tapi kecil anak ikan itu mah. Benar, ini dapet nih, lihat nih strike nih. Anak ikan di dapat nih. Anak ikan di dapat Tembang. Orang-orang mancing bandeng, dia doang tembak. Bakal naruhin Pak. Jarak 2 bulan. Hah? Muslim. Iya. Oh, dia mas ada apa mas itu? Hah? Ada apa mas? Dia tembak. Kalau kita mah kan mending-mendingan ya. Makanya saya bilang anak. Dari pagi saya bilang, Aduh, ini ntar ya habis johor anjing kemari. tembak juga mas. Sama dia juga dapet tembang tuh, ngatain doang. Ah. Ya, anak lagi doang. Kecil dah ente pada dapatnya. Hah? Kecil.
mulu ya sini ya. Lelet. Tuh, mantap. Kedua. Oh iya, unjukin kamera dong, kamera. Wih, strike 2. Wah, double strike. Haji Mihon dia. Iya. Gacor. Bandeng. Wis, Double strike. mantap, dapat dua gede-gede banget, 1 kilo 2 ekor. Mantap. Mana lilin, bilangin. Menang banyak ini, harian 20.000 dapat strike. Wis, Bang Haji juga termasuk Bang Haji dapat juga itu. Wih. 2 lagi aja. Double strike ukuran 1 kilo 2. Tolehan hari ini, nih. Hari ini tuh mancing sehari 20.000, dapatnya segitu. Masya Hari 20.000. Allah. Menang banyak. Oh, lihat tuh. Perolehan sementara nih. Anggaran dikit, anggaran dikit. Untuk kusok lah. Perolehan sementara. Lihat mau PCB harus sempat ngerokok. Udah ngerokok. Aduh, nggak ada bapaknya. Bodang lo nggak ada bapaknya. Harus sempat ngerokok. Bonang nyerah sampai nol dia mah. Dua anjing 20.000 sehari dapat segitu tuh. Sekian mancing hari ini. Karena berhubung waktu sudah mulai sore, alhamdulillah kita memperoleh bandeng 17 ekor. Mancing harian 20.000 di Muara Kamal. Masing-masing 17 ekor. Dapat jumlah. Jangan lupa subscribe and like and comment di channel Hobi Dadakan. Nah, ini tim pendukung kita mancing hari ini.
Bang Mo 17. Bang Haji 70 biji dapatnya. Mantap. Nggak ada. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.